Haiz bóng tengx công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Electro Mechanics Việt Nam gan jienv zoux sung gorx diuh gong-jauv liouh xét nghiệm độ cấp giấy chứng nhận bong gorn zoux jienv dự án Samsung yiem deic công nghiệp Yên Bình. Nyaanh gorn camv faaux tim 620 kiuc nyaanh USD. Deic-Junc yiem bieqc da'nyeic saeng mangc bun oix dongh 13400 lomh zuangx nyaanh gorn FDI yiem lomh guoqv. Yie mbuo se daan hnangv caux jienv hiuv en maaih borngv tengx mbuo Taiv-Junc Saeng doix caux công ty yiem si houh guiex. Đặc biệt mbe maaih saengv borngv tengx công ty zoux sung gorx diuh gong-jauv liouh duqv phê duyệt caux phiên zorc maaih tim duqv nyaanh borngv gorn, douh huo ginc maaih hec bun đơn vị zoux duqv gouv sic. Liouh zoux duqv gan camv faaux hietc buonc baeqc yiem ih hnyangx nduoh hlaax zouv maaih. Naaiv se zoux mbuo saengv nyei zuqc maaih siou ndongc 8000 hietc buonc baeqc. Naaiv mbe jienv se daan maiv zeiz gorngv hec, qiemx zuqc maaih fiem lomh zuangx hệ thống chính trị juangc caux cộng đồng doanh nghiệp liouh douh maaih duqv sic zoux gan jienv gong-jauv caux dorh doqc bungx mingh faaux duqv jienv longx. Muoz-doic cien hnamv jauv hemx aengx faix faaux njiec se jienv kouv nyatv mbe bieqc jienv ziangh hoc maaih mienh faaux njiec camv ndaah jien cuonv yiem camv hnyangx naaiv yiem tổ dân phố zuoqc พ่อทอง Taiv-Junc, Taiv-Junc Saeng. Yiem naaiv se zuqc gorngv taux tổ dân phố 13 zuoqc jienv phường Phan Đình Phùng. Liouh borng bun laamz guiex duqv gorngv diuh kouv caux zoux duqv gan jienv nghị quyết mbuo đảng bộ phường caux chi bộ yiem tổ mini si xí niemh laangz zaangc siang deix dorngx đô thị duqv fuonx mengh. Chi bộ tổ dân phố 13 ndaah dorh hnangv maaih duqv camv diuh gong-jauv lomh nzoih liouh borng bun caux douh sai zoux gan. Yiem naaiv se zuqc gorngv taux naaiv sic zoux fangx mbuo gorqv laanh cán bộ đảng viên yiem chi bộ aengx ganh nyunc cong borng bun ndau deic. Linh jauv mingh jiem gorqv dorngx jiem deic-bung naaiv jiem tổ 13 caux hietc buonc jiem tổ 5 phường Phan Đình Phùng maaih lomh zuangx ndaauv camv guiex 370, dorqc jauv daan jangv camv guiex 20. Naaiv sic mienh faaux jiex janx jongc se maaih cuotv. Ngày càng hinv maaih jauv-douh buov pauh dorngh, jongc eix gapv ngân sách gan naaic doix aengx guoqv zaangc jongc muoz-doic jongc zoux. Cấp ủy chính quyền deic-bung caux chi bộ tổ 13 ndaah dorh cuotv leiz jingh koi jangv diuh jauv jiem naaic ganh nyunc cong bun ndau buov gorqv huov biauv jiem i bung jauv-hlen bieqc ganh quyết định hnyangx nyei buov chi bộ. Korv njuonh zunh mbuox baan wuic muoz-doic i bung jauv-hlen ganh nyunc cong bun ndau. Yiem naaic mangc fiem buov duqv jauv-douh zoux fangx zoux ndaangc buo cán bộ đảng viên jiem chi bộ. Diuh jauv jiepv naaiv se jietv hemx horqc saeng jiepv horqc dorngh fiuv horqc Nguyễn Huệ mingh guiex naaiv. Muoz-doic yiem deic-bung naaiv faaux njiec se bungx jienv kouv. Yiem ziangh hoc baan wuic maaih buonc camv muoz-doic se lomh nzoih eng ei, yaac se maiv zuov bieqc nyaanh borng tengx guoqv zaangc nyei. Chi bộ tổ 13 maaih oix lamh taux 300 đảng viên, camv 170 huov muoz-doic ganh oix lamh taux 600 laanh mienh. Đảng viên Trần Văn Hưởng nyei biauv mbeix huov đảng nyenv jiem naaic lomh zuangx 30 huov jiem doqc, maaih ndau ninv ga'hlen diuc jauv, ndaah zoux ndaangc ganh nyunc cong bun ndau, caux caeqv gorqv jaa-huox jiem deic ndau. Lomh zuangx deic ndau buov ong nyei biauv ganh bun camv guiex mbeix 65 ciqv fuong, gan lomh zuangx ndaauv ganh jauv mingh mbeix 44 ciqv, caux forv waaic lomh zuangx buonc dongh nzauh ceix jienv longx jongc norm mbemv liouh jorv ndau jaaux bun đơn vị sai gong. Guei cuotv nyanc hmien gan nyanc jaax ih zanc naaiv mbeix taux 750 ziuh. Zoux ganh deic fangx fuqv ong hungh gorngv đảng viên yiem chi bộ caux lomh zuangx gorqv huov muoz-doic jiem doqc maaih ndau caux jaa-huox jiem deic ndau jiem i bung jauv-hlen ndaah jongc ganh nyunc cong bun ndau, ganh jaiv nqoi gorqv jaa-huox jiem deic ndau, siepv bieqc baanh jaau ndau bun đơn vị sai gong. Dự án sai gong zoux diuh jauv maaih funx mbeix zuqc zoux bieqc guiex ciqv bienx. Yie se lomh nzoih nyunc cong weic naaiv mbeix yietc sic koi guangc maaih diuh jauv zipv liemh duqv laangz zaangc jauv gauh longx caux dorh hnaangx zoux nyanc hopv. Yie nyanc buonc mbuo se zuqc maaih trách nhiệm douc huo ginc liouh zoux maaih duqv deic baengh, maaih ndau deic, liuz bun đơn vị sai gong zoux duqv longx. Camv guix yietc hlaax nyieqc duqv hitv dorh cuonv zouv dự án bieqc daauh nyeic hlaax 2022 naaiv hnyangx. Taux se houx ih zanc naaiv, gong sic siou jauv ndau touv ndaaih jou sung ndaangc gan qauv jeiv. Funx jangx diuh jauv naaiv se jou sung bieqc jomc 5 hlaax 2022 naaiv hnyangx. Naaiv se muoz doic jiemv doqc jongc hnyouv bieqc cấp ủy chi bộ yiem naaic jongc ceix liemh duqv bung ndaaih buatc ganh naaic maaih duqv jauv-douh ganh jangx horpc jienv muoz doic nyei hnyouv. Jouh geuv naaic zoux fangx buo gorqv laanh cán bộ đảng viên mbeqv gorqv-sic kouv taux haaix jongc se zoux duqv jangx gong. Ganh gaengh 3 hnyangx zoux ganh deix zingh jienv saah zoux cuotv maaih 7 nyungc huox orv gormx daaih njuonc saeng maaih 729 nyungc huox ndaaih duqv gouv nyiemc mbe maaih duqv orv gormx jiem deic-bung duqv ceix liemh ziangh gong mbe 7 nyungc huox orn lorqc. Naaiv mbe jienv se se qiemx zuqc gorngv taux caux aengx zuqc lorz maaih gong jauv ceix liemh nyungc huox yiem deic-bung naaiv. Mbe 7 nyungc huox duqv camv kaeqv mienh hiuv taux dongh deic dorngx fiuv-zengx domh fuox úc gih saah phủ binh quyền dorh ganh jienv gong jauv hnangv daaih taux ih zanc naaiv wuonx maiv gaengh duqv gouv nyiemc mbe 7 nyungc huox orv gormx koi jienh ndaaih jiem leiz zingh fuox quyền nyei. Gorngv jouh zingx mangc mingh se maaih camv diuh gong jauv yienx taux duqv naaiv se maaih nyiemc hiuv zingx mbuo gorqv huox fiuv-zengx zoux gouv.